Namoire gogoakera. At least rende ntake komanya naye eside yago estory because ebinto bakwana biarenge echi allegation chiarenge chinyinge na bono omanyete ntoko work on allegations totaigweti the other side of the story. Bono nataka komanya ng'a no no nonyare gokwana about it ase ensemo yago at least rende nto judge omanyete omonto nabo araire eside eyemo y'estory it's not professional that way at least ekero okoira chinsemo chionsi chi'estory nario okomanya ng'a what happened. Timanyeti ng'a nto ntokonyorete okore omogano naye. Inche? Inche bono nigo nkare Kisumu. Kisumu baba naende ng'wete ng'a kwabegete ecaution. Ecaution nanyeroyete eki ngwake esimi. Mm. Eh. Inki, inki kiabete ng'aki gotoka Kisumu rende omogaka nere gatakeire koenigwa? Bono roche mbamwenie onye abana bane mbari kopangwa. Mm. Mbaminyogeti. Mm. Ekero baminyogeti. Mhm. Bono nachire nabekire narue chibese ng'a timbwatu ng'a namoitete. Bono. Ekero baminyogeti bono ngatama rende nkagenda nyancha DCI. Mm. Ngateba inche ng'irane after 2 weeks. Mm. Bono ngateba ng'ende ndigie ase nkobera. Mm. Bono ase nakoria ase nkobera ninche abasani bane bagotoka Kisumu. Mm. Ekauri nka seito nare gochia ororo. Mm. Eh. Igo babangete koenia omogaka nonya na abana bago bata batari involved? Roche ebinto bionsi bagokora abwo. Mm. Omomura one omonene iga are form four iga akare esukuru. Mm. Omoiseke one okabere akare esukuru Rangenyo form two. Mhm. Omomura one omoke iga akare seito. Mm. Omwalimu oyo okong'a Edward Motere, oyio okona gokoa chistori. Yaya omonto nanyore estori naende efamiri aba abaibori bakwana na na nabo moisubati omwabo tari mwalimu. Mm, inche ninka boronge nkorwa. Yes. Bono ekero bakona gokoa estori. Mm. Oroche niyo inche ngwancha narenge, omobere oyio aenigwe, abana bane batarapangwa, onye inche bang'angire. Mm. I've stayed there for 21 years. Yes. Omosacha nagende konyora amarwa ngonyora esigara. Mm. Mbana gotenena bamokanye. Mm. Twachakire twensi twachakire torote twensi toikire ase kwarora. Yeah bono. Igo mbono nagocha komoita ekero bono abana bagochia kwana nonya chisukuru. Mm. Mm? Omwana nambatete ng'a omwana nachete naende akagenda, omomura. Omomura inche nagete esimi ekero nagete ng'a ekeburi kiarure nyomba. Eh bono. Ngaka esimi ase eprinciple yaye nkamotomera etransport agacha akarua omaragoba pi naende ekero na esukuru. Mm. Kulingana na ebinto bagendete gokora kogenda kogenda. Mm. Na amang'ana bagokwana kogenda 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 bakombekerera yaani ntakoreti. Mm. Naki agete nkabeka omobere oyio caution, abana bane bapangwe inche nintairane abwo abana bane batoke bare esukuru. Mm. Naende bapangwe ng'a oyo nere ng'ina otigaire ogocha kobarenda, gose nere ise ore bono obokire ogochia kobarenda, abae school fees, ekero bakore esukuru bamanye ng'aki ntobwati egasi toichorerie, ntobwati sabuni nyomba togorerie. Mm. Ee. Eh, rituko eri iga bagoteba ria Jumapili Max achete nyomba agatindete eh, narwarete enchera ende, gose nokogwa iga bagoteba agwete. Okogwa okwo agwete, Mm. intwe ntorwaneti. Eh bono. Nonya nonya riria akonywa amarwa inche namoete kwanza siringi mia mbili mambia ekero agosoka. Eh bono. Ee inche namoete 200 shillings. Onye ochire akarantere omosani one tinkomanya. Mm. Naende intwe ntikobateria omonene na machi. Eh bono. Ekero ngosoka ng'orere naki togenda ngokora gochia agwo. Ekero ngokoboyia agwo mbogorie ekebeti ngoika paro mambia tokona nonya tinsokera. Mm. Namoa. Mm. Mm. Bono amang'ana y'omosubati oyo agokweresa, ere iga amenyete bo Ukambani. Mm. Iga acha moisonde agacha kominyokia. Mm. Neba naye, neba naye. Oroche noanche omobere otindekwe, abana bao bare chinsana ime naye korwa osana ime. Abeko bakong'u. Ntaete bono naye ong'achie baise, ama nilifanya hapo vibaya. Ya nabeko bakong'u na inche nabo nabatebia ng'a eh, eh, nabo natakomanya na inche korwa eside yago y'estory ase eng'encho omaete ntokonyera ko- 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 korwa everdict ase eside eyemo y'estory naki ekiagera nairi narigia nonye na enamba yago eri nkwane naye tomanye ng'a naye ebirengererio biago mbiri bibe iga naende naki nare koba yare koba buya onye ndiri gwatoka ekanga twakora buya ase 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 eyemo ase eyemo nari toramanye ng'a ebirengererio biago mbiri Inche bibe ebiya. ababegete abanto abwo ng'a bakondora bansambe. Mm. Ningo tata gotutu gw'ekianda. Eki bagokobuna nkere ki eke? Abagoteba bamoitete. Ah, amang'ana amakong'u. Igo bono goikera iga mbirengererio ki obwate igoro y'amang'ana aya? Gose ekero bapangire. Nabangire abana bane emiabugote no problem. Iga aye tobwati nchera ende orache koenia omogaka ogo? Eh, buna bararube inche timanyeti. Mm. Oroche bakaimoka bakagenda postmortem omoiseke oyio obokamba akagenda postmortem na omosani oyio oye bagotara nere. Eh bono. Batari kong'ina involve inde. Bateba ng'a nkwa nkwaganeti, nkwatagete. Hapana, hawakuniambia. Mm. From the word go, hawakuniambia enda town. Mm. Naki warumire amache the attendant ng'aki omobere ongore postmortem nkwamaete ng'a mabeke manyeti. Mm. Bagacha bakaereta amang'ana barete amange abwo bagakwana inche ngatema kobaeretera mbari gokora ki? Mbari gontegerera. Mm. Inche oria omanyete nabwate for 21 years mbari gontegerera. Mm. Bakang'engera abange rende moche omogoko omore ekero ore ororo. Mm. Inche bono neng'akira rende. Oh, Ekero mbateba. bagokora chimeeting, Eh. bagokora chimeeting compound yane. Mm. Bagokora chimeeting chicompound ching'ao, emeeting entanani gochakera bwa omwalimu oyio. Mm. Yacha mwatata agwo enyomba enke, yacha gokorerwa kwamboka omochie oyio omwabo oyio nyamorembe. Mm. Inche bono they don't come there. Eh, mbateba ng'a mbabwate emeeting eyio kwarenge in attendance, eh, bagataka gokoruera chiombe, ogakana ng'a ng'ombe nchiri kogenda seino. Hapana, hapana, wacha nikuelezee, mi nakwambia ukweli wa mambo, hata naweza inua Bibilia. Ehe. Inche nomosubati oyomo Mm. against 100 people. Ehe. Oyomo against 100 people bagokobora amaswali. Mm. Inki orereneria oroche neba naye? Ah, amang'ana bakoba amakong'u na bakogosinya ase eng'encho eh, ekero okorigereria nabo ere abakong'u. Bono, enka yago efamiri yago nki bagokwana igoro y'amang'ana aya? Kera bateba mama omino noare. Mama ekero aro bono inche ndakwane mama gose nere iga akumeti. Mm? Gose mama nere akumeti ng'a nki kegendererete. Mwaka onde nateba ng'a mama omino ekero agocha mogokwanera chimbago sana. Mama ominto, Eh. mama inki achete agokwana ateberie omoiso gose ritang'ani. Ekero achire gose ngokwana more ing'ana mogokwanera chimbago. Mama iga achete onye kwagenda mwana agwo ase etangi ere, Mm. ekero mama tari gosoa nyomba iga ekaranse agwo ase etangi isiko togakwana naende agakonya naende arenge nabang'ina bande erio amatanga abeire. Mm. Akagenda mang'ana ye chimbago inche tinyomanyeti. Inki rende inki efamiri egokobunia ekero okorigereria korwa are? Eh, barabwo bamanyete inche. Ah. Mm. Igo aye eh, mang'ana aya omogaka ogo mwanya komobwatia gento mokwanya mokomanera naende mwanchaine. Inki kerabe? Omwalimu oyo ogokwetwa Edward Mochere Inki agokobunia? akaimokia akamati eyio yane Mm. nomwana one Mm. nomwana omura oyio ominto Eh bono. kobaira kobarika estatement nyanchwa Mm. ekero omonto baambe ng'a abanto aba gochi nyanchwa Mhm. nainche nkaimokia epikipiki yane nainche nkababwati nyanchwa Eh. konyora bamurire egebande bairire Mm. iga arite DCI ngateba ebinto bire bamurire ntaete bang'e Eh bono. nkaeretera ase ebinto ebi naerete ate igo naetwe egebande gioka Mm. ebinto bire bibwate ekiting'aire Eh bono. buna tore korwa nyanchwa eye yarenge Sunday Mm. mambia nigo baminyogete Igo ekero yaika DCI bigachencherio. bigachencheria oro bacha batanga nabaire chibesa mimi sikuwa na pesa vile nilitoka hapo Mm. igo nabwate 16000 eki naganete perucha Eh. bakegera omogaka oyio nagosikiri nagokigura amariogo agoperucha Mm. toke tokanda agwo akogotuma nagwakaria ebintu bagoteba Eh bono. Ng'aki bono achete marogoba eye nki kiagerete akagwa? Ekero anyure amaru na esigara gakonyegerigwa nakererete amang'ana yaito koborima ekosho Mm. nagetanga omobere oyio ng'a orabere aga torakwanerana Mm. nenchera ebanye konsabirete ase amatangazo kogenderera kogenderera Eh bono. nainche buna amatanga akoera nintari komanya oyo kobeka amatangazo kogenderera ning'o Mm. nimbwate yokogenderera nyine ase chiofisi chinene Eh bono. ngamuyo konya kontangasa ninki kiaye namokoreire ninki kiaye mbwate Eh. eh ninga ninkonye nonye ninche Bateba ng'a nobwate obokaribu na abagambi sana naki ekogera abagambi bagokonya. inche timbwati affairs nomogambi buna omogambi yurere agunche nakwante nere ribwate amatanga Mm. eh. Wa, mang'ana Nonye ama. nomotureti oyo oragwe omogaka. Since 2019 mbono nakwate narenge amatanga. Eh bono. Ee bono. Obwamate bwago ne efamiri eye ng'aki bore gose kwa amatuko aya kwamenyire aa? Inche roche nankwana bwachenchete bokaba obobe. Ekero omogaka oyo asirete? Ee mbono bwabete obobe ndoche. Baika bateba ng'a nkwarwaneti nyi- nyo- nyokobiara. Oyio ogotebiwa igo omanyete tamaeti gento agokwana. Ntagete ngotebie enyomba y'evaranda ekero ogosoka iga, Eh bono. omong'ina oyo okorusirie nyomba ngosoka ore. Eh bono. Naende okana komorwania. Okonya namba ibere. Eh bono. Omong'ina oyo natware throat cancer. Nkamenya nyagitari inche nkomorenda botuko na mogaso. Eh bono. For 4 months. Riaria igo narenge omobe. Omogaka oyo inche narwate nkamorera egitari tokaberwa na moka omoria ore ominto ore agwo ensemo. Tokarara mpaka bogakia mambia toboka bamura baye bakare gotinda. Eh bono. Riaria igo narenge omobe ekero ngotumia egesa namokomboa namorera nyagitari. Bono ng'o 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 Ekero barabwo babwate omochando, eh. ekero babwate omochando inche naigwe efamiri. Inche ekero mbwate omochando inche nengabi. Eh. Inche nengabi ekero mbwate omochando. Igo bono so far ndimo obangete gokwanerana chiwiki echi ibere kwaetwe no kor no DCI. Inche inse naye nomwanchi oyo natomete gocha, mang'ana a DCI ng'a nkagochi chibere inche nagotumia nafter 2 weeks gochi nyancha. But inche amang'ana igoro yokobeka ecaution, inche namang'ana yomoadvocate one nere agochete ekoti agafile ecase. Ee. Ng'o okogosupport ase amang'ana aya onsi pi ase ekenyoro eke iga? Inche monto oyo ogonsupport. Nki bagokobuni bonsi pi bono? Nogende ase omoadvocate one. Eh. Hata yeye ananifanyia kazi bila pesa. Nki bagokobunia eke bono? Nabo baramanye inche, nabo baramanye, me I don't know. Abana bago ng'aki bagokwana igoro ya y'amang'ana aya? Kere nabanene. Abana bane. Eh bono. Abana bane se baria barakani tata omwabo amari bwangire koigwa. Eh. Wa. Ndi okoirana, ndi orairane tokwane one on one. Inche tinkomanya gaki. Korairane rende togoaka esimi eria tomerane tokwane one on one nario erabe rahisi. Inche notoche ogende tokorangeria chistation gocha nyomba. Eh bono. After after amatanga ningani komanya komomanya ning'o goetera ase oboegeri bwa mwanyabanto. Esori nikuniharibia sifa lakini ekero babwate emechando ninche inde first front line kobakonya. Inche ekero mbwate omechando bankore banduke engabi. Ng'engaki eyemo Naende tari ogwancha, tari ogwancha gokinigwa nomong'ina. Eh bono. Tari ogwancha gokinigwa nomong'ina okamanya amaene ase omogaka. Eh, wanaongea vibaya sana. Ee, naigo mbakwana aria ng'a engaki eyemo nkwanyoretwe nebinto binge ebi'oborogi. Nkwenga narenge amaru, omosuka noro barugete boigo. Oo. Ee. Bakagoseria engaki eyio okoragende naende seino. Ee, oyo orenge omogaka one agacha akang'irania. Oyio bono okure. Ee bono. Inche timanyeti naki. Ee bono. Otherwise nimefanya makosa kukujibu. Esau ninki achire. Pole sana baba, nonye inche ekero ngokwana aye iga tindi gokwana ngokwana naye buna omonto ore central ase eng'encho naigure eside yabo ye story naende natete koigwa eside yabo ye story. Inche timbwati boiri bonde bwensi na gocha ase enka eye, naende nare kogojudge aye ati nsapoti gose naba iga, ngogokwana naye buna omonto ore very neutral, ntamanyeti onde bwensi korwa sei naria, naende ntakomanyeti aye. Yes. Ng'o oyo bono ng'o okobwata no kera bonsi ndoche bonsi orabwate. Eh. Ah, ah, nkogotakera pole sana ase ogosiria omogaka ogo na Naende onde taiyo ogwancha akwerua ache gotesi gokorera ebinto ebi chijirani chigonkorera. Nonde naku, na mo- na mosacha ore na mokaye, ashukuru Mungu awache kunisumbua. Abana bane abare chinsana, omwana one agotara amagoro ache koenda ache korora ng'a egento chigasarigwe, ababo bakare chisukuru bategererete. Anarudi mguu mpaka anapata Maria anampeleka shule auke sukuru saa mbili chia botuko ngwakire timangire mogotesa omwana. Bono abwo nabanto bagoteba, ekero banya gokwana amaange, omwana oyio Inche nachete na mwana mochie oria. Mm. Ee, twaba naki ngochoka bare abana aba. Aye nogani koirana enka eye yago. Inche timbwati kerengero inche bachoka abana bane. Bono omomura naro agogoteba naki ng'ese abana bakorusia eschool fees nere okare gosangereria chibesa korwa ororo. Ng'o ogoakanera abana abe school fees? Echituko ninche nkorusia chiringi chibesa chiria ase enyomba nche. Mhm. Echinde naende nakora chikwanda kwenda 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 namenta mentera nakanera abana abwo school fees. Igo naye ogoakanera abana bago eschool fees. Ee, bono ntete nkoboria eroom eyemo nesomia abana babere secondary esukuru ime. Yaya. Eroom eyemo eyio ng'ere motwe agwo. Tekonyara. Omomura oyo ore form four nesukuru ya ime are. Enyaro keyia ere form two egosomera Ngenya Girls nesukuru ya ime are. Nonyare goakana koirora ase erent yonka enyomba abana babere esukuru. Egasi enkong'u sana. Tekonyara. Bono enchera eyio batangasete ng'a mbakondora mpaka engaki eyio yonsi bare moyo. Who knows ng'a oyo okoneki. Okay, notake koigwana nabarabwo erio momenye ase oboamo? Inche bono iga mbosa batebete ng'a abagambi b'omorano, but mimi sitakuwa. Nogani koigwana nabo na efamiri eye motige amang'ana amange erio momenye ase oboamo? Ekero baratebe naki batagete barabwo. Aye bieka nore ready koigwana nabarabwo kando nabarabwo? Inche bwachire nonya tinangogotebia iga. Eeh bono. Ila hasira niko nayo ijaisha kwa sababu ameniharibia sifa. Mm. Mm, timbwati ase ndatene nomanyete bono iga. Mm. I've got no friend. Oransupport, wameniharibia kila mahali. Niambie ikiwa ni wewe hufai kiatu, watoto wako wanahangaika kila mahali, wengine wanakusumbua mara kwa mara, utafanyaje? Pole sana baba. Fai kiatu. Fai kiatu. Pole sana ase ayio. Ah, Na musake na comment iguru yane uri na mukaye nyumba. eh, Ashukuru Mungu. Na mukungu kana comment iguru yane utamaite kikiabe kiabete. mm. Ashukuru Mungu. Mimi na Mungu wangu ndio najua chenye kilifanyika. Ama Mati na Mungu wake ndio wanajua chenye kilifanyika. Mm. Eh, they should not be touching me. Instead tungeongea. Ng'oyo Ori aseke. ng'oyo ng'oyo ogosereti korwa ng'aki bono orwete aa? Ncheza ngutagisirimbi ngasoka ore nari. Eh? Nde gutagisirimbi ngasoka igo. Oo chisirimbi babugetie? Yes. Erio bache kogoita. Bache kong'isa ngasoka ekero nasoka ebinto ebio biachire agwo bokogenda kogenda baka chitibi chiane chiachire etibi ere agwo ye loan ya 103,000. Mm. Tarakora goakana yachirwe nimanyete omonto bwatete nabwatire ekilibu nintomeire. Mm. Baumore emete ere yane nyomba ngorete mbamaete gose nkabesete baumore esukari nyomba baumore chibando ndemete seito tari ndemete agwo. Mm. Ndemete seito nkareta agwo baumore emete. Mm. Bagosiarera. Neba naye naki oraigwe. Igo bono ekerenga nkeria ng'a koigwana nkoiyo gochia koigwana abanto aba iga batairaneti ebinto ebi biago bionsi. Inche gaki baroche kera egento bono nintake nkoboria, ee tware tokare tokwane toigwane sindio? Eba. Nimaete noro ase bare. Ting'iyo ase bare. Inche bono iga naende iga nde nasogete korwa oo kare. Inche bono ntete nkoboria toigwane ntoigwana. Mm. Buna kwarora enyomba eria yatire ning'ende gosoa enyomba eria. In fact tingeti ase enyomba eyio ere, nakwanera ase momura omino rogoro. Abwo nabo bakobeka emekutano, bamanye gocha gonsamboria amato aria. Aye nogokia omosubati omino okwerire omosacha, babeka omokutano mwamura omwabo, bache komosamboreria mwaye. Egasi enkong'u kweri kweri. Ee, onye kwarora omwabo otibeke omorero ororo. Ee, naro omorero noutire oo. Ee, rende bono babere rogoro aa, bache komosamboreria amato aria. Igo nchera teiyo baraeni mogaka ogo otaiyo. Mbabwate abanto bakobatebia mbache bamoenie, inche narure chiria bamoenie. Ee, onye bakonyara komorusia mocheri, nabo bakomoenia, bono nimbatange. Ah, korairane gusii nabo tokorigani tokwane, eyio nere enamba yane inche, korwa inka Inche TV naende nabo tokorigani tokwane. ekeene ndiri gogokengereria. Enchera eye bakona kombeka amatangazo. Eeh bono. Even my lawyer is not comfortable about it. Eeh bono. Ee, goika to goika toigerie enchera ng'aki togokeria ebichuchu ekero bakobeka amatangazo buna kwa mboro ekero okogenda gokwana omosara ogo ogokwana nere. Ee, bono ore nere omonto ogo ogodinda agote naki ndiakonyorete korwa omorogi, ndiakonyorete gogoita omonto. Mimi sikuwa na shida ya kutoroka, nilikuwa karibu nipange. Mpaka mbambore ting'aki ninki ndasapoti buna omogaka one okure. Nkabatebia nabo nkorika enchera ngore esanduki. Kwaigure? Eeh bono. Ase nabachiigete igo, bono bakamanya korenda bono bakamanya komwaka omoyio, bacha bakoa omoiseke bare bamwaa tata abwo, bacha momura oyio, inche bandutera amang'ana onde bataroba, yaani narusigwe amaneno. Igo bakarora ng'a bono kwabeire ready koenia omogaka ogo buna omoitete. Ee, bono bakarora boigo. Ah, pole sana Bono baba. ere aye ombate omonye okomenya korwa ne Mokomoransimia tagenda moigwanane. Ah, nabo ekoba akong'u. Ng'aki abaibori bao bagotebia mama omino ng'aki agogotebia? Inche mbwate omosubati omo since 91. Eh. Eh, I've been brought up with one, one parent, tata agwete 91. Ng'aki mama omino agogotebia? Mama nonye nere naigwete bobe. Eh bono. Eh, nabo agontebia ng'a ntoigwanana naigwete bobe. Mm. Mm, naende omonto ekero atindete tikomanya ng'a nakorusia omonwa oye. Omogambi o seino ngocha arenge kogamba noyo iga iga atacheti, inki kiaba? Omogambi o seito? Ee, korwa bogeka. Rero. Ee, nabo naigo bagoteba. People should say what they know. Inche manyete ng'a mambia bakoumera. Mambia? Inche manyete ng'a mambia bakoumera nabo natebe igo. Oo. Mosubati oyo iga omonene onyuomire bokamba. Nki mokobuna nomosubati oyo iga? Kera naigure naye gokomokwana, nki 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 mokobuna? Mwanya koigwana nere? Inche korwa kare ntwana kogwana nasoete mochie oyio. Inki? Inche tinkomanya. Na iso biara? Eh, tata nabe nonye mbirarwarete ng'a more nyagetari. Alright, eko kora korairane gusii nabo togokwana anytime ah, nagokire gokwana naye ase okoigwa eside yago ya story, natete go judge story korwa ase eside eyemo, naende inche timbwati part ngo support gose na efamiri eria, gose naye inche na omonto ore very partisan, naende na okoigwa eside ya story. Naende buna nkokwana naye tindi ase enka eria nasoka korwa oo enamba yago ero naegwa, that's why nagoakera. Inche timbwati biasara bia ogosapoti ati nenki gose naye. Kere omanyete inche na omo omonto inche na omoraria. Part ende estory nero tokoigwa, bono oyo ogojudge no no omonto orategerere. Mbuya mono baba ase ogokwana naintwe. Thank you. Eh? Yeah. Omwanchi omorigereria o Enka TV oyio nomosubati eh, bwo Omaxi twabeire gotokwana ere koigure side yaye ye story. Bono naye bieka oratigare go judge ng'aki ora judge eki naki nge buna eke igo. Antige esheria eire omokondo oye. Mbwati kende ndamente korwa iga, enda korigereria Enka TV.